Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhraja Ahmad an Iyad bin Himar al-Mujazi'i radhiyallahu anhu. Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam khutbah dzata yaum. Iku khutbah sapa Nabi dzata yaumin ing siji dina. Faqala mengko dawuh sapa Nabi fi khutbatihi ing dalam khutbahnya. Dawe inna rabbi amaroni anu alimakum mimma jahiltum mimma alamani fi yaumi hadza. Inna rabbi satemene pangeran ingsun amaroni iku ngutus sapa rabbine ingsun. Anu alimakum ing yen to mulang ingsun kum ing sira kabeh mimma sanging apa wae jahiltum kang bodho sira kabeh. Mulangno mimma sanging ilmu, apa mimma sanging perkara sanging ilmu alamani kang mulang sapa rabbine ing ingsun fi yaumi ing dalem dina ingsun hadza ya ikilah yaum. Kullu malin nahaltuhu ibadi halalun. Niki hadis qudsi. Utai saben-saben kepemilikan nahaltuhu kang maringi ingsun ku ing mal ibadi ing boro-boro kawula ingsun. Iku halalun tak halal, master di mana maful. Iku halalun ku tak halal. Wa inni lan sak temen ingsun kholak iku gawe sapa ingsun ibadi ing boro-boro kawula ingsun. Tak gawe hunafa ingkang berkecenderungan baik. Nah, jadi kuna maknanya ingkang condong. Maksudnya condong itu berkecenderungan baik, menuju kebaikan, berkecenderungan baik. Kullahum yaskabani ibadi. Wa inna sayatina lan satane pro-pro setan iku atas gum iku nekani sapa sayatin gum ibadi. Fa'adallahum. Mongko nyesatno sapa sayatin antinihim saking tatanane ibadi. Ya tatanan utawi agama, tatanan. Saking tatanan utawi agamane ibadi. Wa haramat lan ngaramno sapa setan alihi ngatasi ibadi mak ing apa wae. Halal tu kang wis ngalal ingsun lan marang ibadi. Wa amarat jumlan perintah sapa sayatin gum ing ibadi aisriku yen tong nglakoni sirik sapa ibadi di iklan ingsun. Ma ing perkara lam unjilkan olah nurono ingsun di iklan masultanan ing hujjah ing argumentasi. Suma inna wa ta'ala mongko nulis sak menawa Allah azza wa jalla iku nalgara iku ningali sapa Allah ilal ardi maring bumi. Allah ningali ning bumi sama kotahu mongko mengkutuk membenci sapa Allah mongko bedu sapa Allah atau mengutuk sapa Allah ing manfil ardi. Arabahum yo bangsa Arabe manfil ardi wa ajamahum lan agame manfil ardi. Illa bakoya kecuali pira-pira sisa min Bani Israil saking Bani Israil. Niku zuriyat Yakub. Wa qala lan dawuh sapa Allah ning Kanjeng Nabi Muhammad balik ning Nabi Muhammad. Inama ba'astu kan sing utus ingsun ka ing sira li abtalia ka supaya nguji ingsun ka ing sira. Wa abtalia lan nguji sapa ingsun kitaban sira. Wa anzaltu lan nurono ingsun alika ing atase sira Muhammad kitaban ing kitab. Kitaban ing barang sing kena ditulis utawa kitaban ing napa ya? Catatan sing ning Lauh Mahfuz. Maknane arep kula, kitaban ing kitab sing kena ditulis utawa kitaban ing kitab sing ning Lauh Mahfuz. La yakhsiluhu kang ora menyentuh basuh ing kitab apa al-ma'ubani. Kalau maksud utawi bisa ditulis. Takra'uhu maca sira Muhammad ing kitab la iman halitu ruwaitu lan halitani. Suma inna wa ta'ala mengkono wisatuna wa ta'ala wa amarani kutu sapa wan ingsun an Afrika ento ngekeki peringatan ingsun. Ngobong manane ngekeki peringatan ingsun Quraisy wong Quraisy. Fakultu mongko matur sapa ingsun ya Rabbi duh pengiran ingsun izan nalikane napa ikhra Quraisy napa an Afrika Quraisy. Ya lagu bakal padha nyincang, padha mutus utawa padha ngetok sapa Quraisy rok ing sira ingsun. Saya dahulu mongko dadekno sapa Quraisy ing roksi khubzatan ing roti. Ayo dicincang. Faqala mongko dawuh sapa Allah istakhrijum kama istakhraju kawasif. Istakhrijum. Ngetokno sira Muhammad ing Quraisy kama istakhraju kaya lan ngusir sapa Quraisy ka ing sira. Waksuhum lan merangi sira ing Quraisy subsika mongko maduri perang ingsun ka ing sira wa ansik alaihim lan nglakoni infak sira alaihim ngatasi fasanum siku alika wa paslan nugasno sira jesan ing tentara nampat khamsan amsalah ing 5 amsalahu kang sepadane jes wa qatil biman atau akalan sing repot iki termasuk dewe pangeran tekan nyati wa qatil lan wa kudu wani perang sira wani bermusuhan sira Diman kelawan ngajak wong atau aga kang taat sapa man ka ing sira. Kowe merangi man ing wong aso kang maksiati sapa man ka ing sira. Lawa ahli jannati ahli swarga salah satu muk telu.
Ini ku zu sultanen muksid. Wong sing di otoritas, sing di kekuasaan muksitun ingkang adil. Muwafaqun tur untuk taufik mutasaddiqun tur gelem bersedekah. Sing wa rajulun lan wong lanang rahimun kang akeh welase rafiqul qalbi kang alus atine. Likul lidzi kurba maring saben-saben kerabat wa muslimin lan maring saben wong Islam. Nomor 3 wa rajulun lan wong lanang afifun kang wiki sing ora kemrungsung. Fakirun kang fakir. Gu iyalin kan duweni pira-pira keluarga, mutasaddiqon terus seneng sedekah. Lawa ahli nari te ahli neraka 505. Addoe sopane wong melarat, gembel to wong melarat. Alladzi la jinala, melarat ning stasiun gak jelas gak ibadah ka opo ganggu wong tok. Addoe alladzi la jinala. Waladina lan termasuk wong akeh hungkang teladina fikum dan sira kabeh ku tabaan wong anut. Maksude wong sing kok bui, sebagian liwat sing kok bui. Tabaan sakayah ya. Layak tahuna ahlan yo ora di komitmen ning keluarga, kok kawine ning dalan-dalan dadi ora jelas anake, ora jelas bojone terus ketemu dalan. Walamalan yen ora golek dhuwit, anggere dhuwit dintekno ora kepen di omah, ben duwe tanah pokoke tak muripe. Wal khain lan wong sing tukang khianat. Khain wis sapa Allah di rupane wong layak kang ora samar, ora lagu kedhe wong apa tomaun, apa rasa tomak, manane apa wae ditomaki. Wa intak kau senajan tu barang sing cilik ilah kono aku kecuali nyanati sapa koen kuwi. Lawaro jilan lan termasuk ahli neraka wong lanang lais fiku kang ora isu-isuan sapa rajul wala yumsi ila wa kecuali te rajul itu yuhajuka. Iku bodoni sapa rajul ka ing sira an ahli ka sing ahli sira wa malikalan sing sira. Pada karalan nyebut sapa nabi al-bukhla awil kitba wasan patir wasan bir al-fahish omongan-omongan. Terjadi coba jadi sindir, bahasa Arab itu sindir, sadir itu maknanya pertunjukan pornografi itu sindir itu apa? Sadir, ada satron gini. Wa akhrajahu aidan musliman nasai kada fi tafsir Ibnu Katsir. Mun bawa tafsir ini. Wa akhraja Ahmad wa Tirmidzi wal Hakim wal Baihaqi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala Sallallahu Rasulullah al-Asra summa qama khatiban falam yada'si an mengkorani gal sapa nabi se'an yakunu ila qiyamis sa'ah illa akbaru nabi. Kecuali nyritakno sapa nabi ing mabihi hafidhahu man hafidhahu. Ngapallahu ing dawuh nabi sapa man wong hafidhahu wa nasiyahu man nasiyahu. Wa kana fi ma qala amma ba'du fa inna dunya mung sak temne dunya khadiratun niku ijo manane dadi mripat ijo kemuter man. Kulwatun permanis manane serba manis. Wa inna wa lan ta'ala wa ta'ala mustakhlifakum ku zat sing ngangkat khalifah sira kabeh ya ing dalem arep. Pada akhirnya panazirul mengkote Allah itu posisi sing tukang evaluasi, tukang nilai. Kaifa kali kaya apa tak malum. Diberi otoritas kalian kemudian Allah sing nilai kaifa tak malum. Sataku mongko wedi yo. Waduh. Ane wedi rapat. Sataku mongko berlaku takwa sira kabeh. Mongko memperlakukan takwa sira kabeh adunya ing dunya. Wataku lan memperlakukan takwa sira kabeh an-nisa ing urusan wong wedon. Ora kok ngeduwi mboten nggih. Pokoke nggih ngoten. Fa inna awala fitnati Bani Israil mongko sak temene awal percobaan Bani Israil iku kanan ana apa fitnah iku fil nisa ing dalem masalah wong wedon. Hala ilingo ina Bani Israil sak temene Bani Israil kuliku den ciptakan sapa Bani Israil ala tobako sing ngatasi pira-pira kelas sarta kang beda-beda. Minhum mayyulatu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran wa minhum mayyulatu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu kafiran wa minhum mayyulatu mu'minan. Ala ilingo inal ghadab tu jamrotun niku wawa utawa geni tawak kodha kang sangka kata tawak kodha ing dita itu kang singgal kang murah apa jamroh fijo fi asam ala tarona ila jamroti ainihi maring napa matane utawa telenge mripat lorone wong wantifahi audajihi lan mlempoe napa jenenge otot gulune wong Faida wajada mongko nalikane metu sapa ahadikum si al dalik fal ardo mongko parko ning bumi kon lugu sampai ngadeg dadi lungguh. Ala ilingo ina khaira rijali man wong kana dadi al-ghadab sari arida sing angel muring-muring sari arida gampang ridani. Wasara rijal mangkana sari al-ghadab gampang emosi dadi arida angel longgare angel padang ati dadi arida. Faida kana rajul dadi al-ghadab dadi al-fa'i wasari al-ghadab. Angel muring-muringe, angel baleknone lan cepet muring-muring wasari al-fa'i fa inna habiya mengko sak temene iki lakos layu dia tuan keselamatan itu yaitu urusannya dia ala khairul jad.
Mungkin kalau terang, utai api-api pedagang man wong hasanah kang api, sopeman hasanal kodok, sing api oleh nyelesaikan masalah hasanat tolak api oleh tolak rezeki. Wasaro rijal wasaro tujar tela pedagang mangkana say al kodok say atolak. Faida kana mangkana alikane ana sapa arrosilu hasanal kodok say atolak, au kana say al kodok hasanat tolak fa inna hadhihi. Mun kalau terang akan mas, ini mulai ngaji wa akhraj Ahmad ini. Pun kita terangkan Bismillahirrahmanirrahim. Saat ini bulan juga dari. Kalau ini menmatur, kok ini setengah tawalan. Jadi kalau mau kitab ini kitab Hayatus Sahabat. Kitab ini itu ditulis oleh mutakhirin. Sekitar tahun 1333. Terus ya baru kemarin angkatannya saya maksud Atur Musi, angkatannya Hasan An-Nadiyah baru kemarin. Sebab itu bentuk kitab Hayatus Sahabat itu hanya bentuk riwayat. Misalnya teng mriki wa akhraja Ahmad. Jadi dia merujuk sama kitab-kitab sing muktabar kados riwayat sinten Ahmad bin Hanbal. Ini rungokno tenan. Kula janji teng pangeran, kula niku pancen janji jambak teng pangeran, pokoke pas kula teng Mekah tugas kitab. Kula tugas kitab ini karena kitab ini dipakai oleh guru-guru saya. Termasuk kula pas teng Mekah ngaji kalian putrane Sayyid Muhammad ngaji kitab niki Hayatus Sahabat. Kitab ini 3 jilid ya. 3 jilid pertama tentang wasaya Rasulullah mulai sejarah dakwah ngantos Fathu Mekah. Tarikh kedua tentang sahabatnya Nabi Al-Mustadin. Terus tarikh ketiga tentang khutubatun Nabi, khutbah-khutbahnya Nabi, mawaidul Nabi. Ya. Ini pas kula tindak mriki niku kemis kula waca tentang Mau'izatul Umar kalian Ali. Sakniki Ahad. Niki Mau'izatul Nabi ya, tentang nasihat-nasihat Nabi. Jadi yang ketiga itu kumpulan Mau'izatun Nabi nasihat. Ini termasuk karena kitab ini kitab menukil dari marojek sing muktabar dan beliau sebagai seorang ulama jujur secara riwayat kata niki wa akhraja Ahmad an Iyad bin Himar al-Mujanab. Jadi artinya bisa dipertanggungjawabkan. Terus terakhir ditakhrij secara akademik wa akhrajahu aidan Muslim wa Nasa'i kaza fi tafsir li Dinawa kasir. Ini secara otoritas ilmiah berarti akurat ya, karena riwayat yang dipakai diriwayatkan Ahmad dan diakui oleh Imam Muslim, Imam Nasa'i dan oleh mutaakhirin didokumentasi oleh Ibnu Nawawi kasir. Jadi walhasil ini meyakinkan cara teori akademik napa? Meyakinkan. Isi dari riwayat itu adalah hadis inna rabbi amaroni anu alimakum mimma jahiltum. Iki rumono tenan ya. Allah ngutus aku dari Kanjeng Nabi supaya mengajarkan kamu atas apa yang kamu tidak tahu. Ya itu lucunya dawuh Nabi kalau maknanya halal. Setiap harta yang saya kasihkan sama hamba-hambaku, kata Allah itu tak halal. Jadi kok tenan. Iku nak wong alim sensitif, wong alim sosial lagi. Orang wong alim sing medhit sing uper, wong alim napa? Sosial. Ana wong alim arah sosial ora iso ngalim. Mergo mesti sesat. Napa? Sesat. Dunia sing tak kekno kawulaku, iku tak halalno. Ana kata istilah tak halalno, ora kok halal alami tapi tak halal. Iki rumono tenan. Nak cara Mu'tazilah, ketika aku tuku mobil, duwe mobil, nganggo mobil itu halal. Nak cara ahli sunnah boten. Pokoke dunia kabeh ning dunya niku haram terus. Sampai ana otoritas kok pangeran, Allah ndarani niku napa? Halal. Niku ana tenan. Mulane halalun itu cara kula master di makna maf'ul di halalno. Niku ana tenan. Kula nu gak ada pengalaman sosial ya. Saya tuh baca ribuan hadis. Niku nabi nak dawuh kula wingi pas ngaji kemis kondo. Dunia meluas sing mbok akati syarat, aku gak mungkin halal tanpa dihalal pengiran. Kula ge kemis nyontokno kabeh sumur. Ngendikane Nabi annaru mustariku nabi salasatin. Manusia itu istirah. Berposisi sama, berderajat sama dalam masalah satu filmah, masalah air. Kula nyontokno ngeten nggih. Sumur itu misalnya saya punya uang. Tuku sumur tenggene Ruhin 10 meter persegi. 10 juta. Secara syariat nasional maupun syariat agama itu milik saya. 10 meter persegi. Dan ketika saya bikin sumur, maka sumur saya. Berarti air yang di situ yang paling berhak saya. Ini dalam hukum yang kelihatan mata. Tapi kenapa Nabi tetap bilang kalau urusan air tetap milik semua orang?
Tahu sih jenengan penggaling ki ngoten. Bener pangeran halale banyu ning kono mergo otoritate pangeran darani banyu iku halal kanggo sampean. Lah kenapa demikian ya? Secara teori biologi maupun teori manapun, air yang sekarang di sumur kamu itu tidak ada jaminan bahwa air itu hanya dari seputar 10 meter di tanah kamu. Bisa berkilo-kilometer dari seputar tanah kamu. Lalu itu tujuh-tujuh WM ya jalan. Iso wae tanah ning gonem iku mau singgahan air, tapi asli airnya kok tanah Pak Fuad, tanah Ruhin. Paham ya? Iku ketok, nah halal dunya kudu gantung ibine Allah, kamu tidak bisa karena mesti terkait. Podo kowe ngongkon santri kok Ruhin tak ngongkon yo nurut, mlayu ngalor ngidul nurut. Tapi siane nurute Ruhin kan mergo wis motor kadang utangan, sing utangi rong ikhlas misal. Paham ya? Dene kelar khidmah aku mergo kelar mangan. Kelar mangan santri mergo dicacaki walimu. Ora iso gantungku ngongkon santri halal mergo bocahe gelem lah nak tanpa dikirim wong tuane mono lho lae. Rugen sampe aku nak ana sing utani sudah motor ya ora iso. Sebab itu untuk halal saja butuh otoritas dihalalkan. Ini kearifan apa? Halal itu butuh di. Tidak bisa kita halal sendiri karena menyangkut haknya orang tua. Pemene dipangan SBY, pangan JK malah karuan duit rakyat, pangan DPR malah bulan meneh yo. Untuk halal nunggu kinerjanya sesuai fasilitas. Kayak aku lho halale gampang, untuk sithik ngamale akeh. Iku halale gampang. Lha boten kula niku seneng. Nyai rapati keramat itu seneng. Dadi ngamale akeh, entuke napa? Sithik. Iku enak rondo niku enak. Mulane kula tak latih urip dhewean tak latih. Dadi halale iku gampang. Lho kula biasa ngomongnya tentang wali murid, nak desowan kula pas saleh bapak. Tak hormat kula sedengan mawon. Dadi kula ngamale kathah tak tintuke napa? Jadi ora pati nyerempet napa haram. Sebab ini kalau matur malih iki. Kula nu berkali-kali menyelesaikan sengketa tentang kampung kula, iki perkara sumur. Iya sudah kalau musim kemarau itu banyak sumur yang kering. Kemudian ada sumur milik orang tertentu yang airnya melimpah. Kalau orang lain pakai kadang geger. Kalau kandani zaman Nabi itu khusus air itu milik bersama. Bahwa yang punya tanah lebih punya otoritas itu iya karena punya tanah. Tapi air itu kan bisa mengalir dari mana saja. Sumbernya dari tanah siapa? Sebab itu Nabi dawuh untuk air itu milik orang banyak. Ya, milik orang apa? Banyak. Termasuk wal usbi wal kalak. Termasuk hutan. Kalak terusan ini hutan. Wong kiai kuna maknane hutan bangunan. Mulane niki ben sampean eling. Dadi ngendikane pangeran hadis qudsi, barang sing tak haram lo akan menjadi haram, barang sing tak halal lo akan menjadi halal. Kenapa butuh otoritas Tuhan, sementara dalam hukum dunia tidak ada transaksi? Karena hakikatnya Tuhan lah yang atur ini semua. Umpama transaksi manusia bisa menghalalkan keharaman, kuwi demenan mbek lonte ra halal. Wong-wong wis oleh. Paham ya? Lebih dia kalau transaksi antar manusia cukup, dia demeni lonte, ngelani lonte itu halal. Mereka transaksinya selesai, perdagangan ya selesai. Tapi sing duwe lonte, itu ngaramno, rupanya pengera. Paham ya? Ini tentang itu. Kalau orang sekuler kan bilang, lu sing duwe barangnya ora ya halal wae, iso sing duwe barangnya pengera. Lho makanya kula bolak-balik matur. Ulama kula niku orangnya modern, tapi kula niku dadi iling-ilingan ulama sing isih normal, isih orisinil. Ciri utama ulama itu jangan tergusur oleh hukum sosial. Nah, sampean ketemu pangeran selamat itu juga sampai jadi ulama tergusur oleh hukum apa? Sosial. Terutama yang diciptakan hukum-hukum positif. Kalau menurut hukum positif, sebuah transaksi yang saling merestui, saling mengiyakan, ada MOU, maka halal. Berarti cara hukum positif, lanang mbek wedok ada transaksi jelas yang halal. Dan negara tidak boleh mengodak-adik karena juga sama. Tapi hukum agama tidak bisa. Kalau itu bentuknya perzinaan, ya tetap Allah punya otoritas bilang haram. Maka kalau bolak-balik matur, kesalahannya kita kadang tergusur oleh hukum sosial.
Kalau bolak-balik matur kampanye, ulama atau semua orang Islam, orang mukmin itu jangan tergusur oleh hukum sosial. Kalau tergusur, iman itu nanti hilang. Iman nanti apa? Hilang. Ya misalnya kalau bolak-balik nyontok lama nak numpak bis atau numpak angkot aturan kalau Anda ingin disegani maka seganlah sama orang lain. Kalau ingin disopani, sopan sama orang lain. Allah dibuat. Sehingga kayak hukum disopani, sopan santun, interaksi sosial, jaga hukum apa? Padahal harusnya seperti dawe Nabi, mangkana yu'minu billahi wal yawmil akhir fal yukrim jarahu fal yukrim lebaru. Bahwa kita mulyakno tangga karena perintah Allah, mulyakno tamu karena perintah Allah. Nak kadang-kadang tangga ujian kalau ya ora masalah ngurus sampai pengiran ora ambek wong iku. Lan wingi ngaji kemis kula crita niku kula bolan-balen crita ning ngaji tembung iki. Teng Ihya ana cerita Ahmad bin Hanbal bidang tanom. Ya Ahmad kum ila baiti, mbok dolan tenggen kula. Imam Ahmad rono. Barang ngarep mai dijuder dua gitu. Imam Ahmad balik. Barang balik celok meneh ya Ahmad kum ila baiti. Warane dijuder meneh. Balik meneh nganti ping 3. Ya santai Imam Ahmad. Ya asik kan. Jadi kalau takok, ya Ahmad, kenapa Anda tidak tersinggung? Kenapa Anda tidak marah? Ya Ahmad, lah kok ngamuk mbek kowe piye? Aku teko ning omah, ora kono celuar tempat urusanku mbek pangeran ra mbek kowe. Pangeran ngutus aku apik mbek wong, aku ya seneng ae nuruti perintahe pangeran. Aku ora tau diurusan mbek kowe. Lha iku ilmu sing tak ngiyai mbek sampean. Jadi cek kowe ngantuk, cek kita kesek, cek angop, aku ora diurusan mbek kowe. Aku mulang ya asik kae urusanku mbek pangeran. Pangeran ngutus wong alim kudu mulang. Ya aku asik kae. Nang nuruti kecewa. Kembret Mustafa untuk ngomong ya. Tapi urusanku ambek pengen. Nganti tonggo ki ngoten urusane mergo yuk milu billahi wal yaumil. Kita tergusur sama hukum sosial. Ngapi tonggo nak jadi, ngati berkat nak diberkati. Ya akhirnya kita kapitalis. Jadi paham kan ya aku ora tau diurusan mbek rogan mbek mus. Urusanku mbek pengen. Ya nyaman urip ngoten merdeka kurun. Napa? Mana kalau nyai buat dewa sih kan, urusan sampai pangeran ya cep ya, dawet. Aku rabi urusan beku, urusanku be nopo. Pangeran ngutus aku apik beto, yo wes aku yo biaya asik ae. Mbek mbok sekedar entak ana oleh sekedar ya aku asik ae. Pengurusanku be nopo. Nabi Muhammad gimana? Beliau dakwah disakiti, di apa ya tak merasa sakit. Beliau tak dakwah dihujat, mau dibunuh, diteror, dimapa-apakan cara kanjeng Nabi. Dengan demikian saya melakukan perintah Allah dan aku untuk ganjarannya Allah. Ini nyaman kanjeng Nabi. Mulanya istilah pangeran untuk kanjeng Nabi dan para sahabat disebut wa'udhu fi sabili. Mereka sakit karena demi aku dalam jalanku. Dan aku lara kan ora ati perkara gengsi, emosi, perkara dendam. Lara ati ra disenengi pangeran. Iku mlebu kulwu tu biro iku. Mata ya emosimu ya. Orang mlebu wa'udhu fi sabili. Alladzina amanu bersatu wa'udhu fi sabili wa qatalu. Bisa itu karena Allah kayak Nabi Muhammad mau diusir siapa Nabi ya santai ya enjoy. Ngerasa dalam perintah Allah. Coba kalau kamu sakit karena gengsi. Ija'al alladzina kafaru fi qulubihimul hamiyatal jahiliyah. Sale rukin hormat aku kiai ini enggak dihormati. Wah, lara ati, kul mutu biwai. Paham, ini penting banget. Sebab itu orang-orang terutama orang Islam ya orang mukmin jangan tergusur. Iman kepada Allah itu jangan tergusur oleh hukum sosial. Kula nu sering ditakoki bojo kula. Gus kula nu kepengin panjenengan ngamuk kula sempurna. Kula ge sering salah. Lha mau perkara apa? Ngaku rapi dikongkon pangeran, aku salah sabar sing ngongkon pangeran. Aku ora tau jurusan nek kowe. Kare aku kamu piye? Ngaku untuk bojo ya wis syukur. Wong soal ana masalah aku sabar engko digajar pangeran. Engko ngempet emosi digajar pangeran. Ta wis ben. Yo ora tersinggung. Ora lho ngakoni percaya pangeran tersinggung biasa. Mun sampe sing syukur iso tak baptis. Lha cara istilah pangeran wis baptis sibgo sawah man ahsanu minawa napa? Sibgo ora ge kuna maknane diceluk. Diceluk cara bahasa nasionale di napa? Dibaptis. Mergo ayat iku tumurun ketika sahabat do takok ya Rasulullah kalau orang Nasrani itu kan punya air kuning untuk membaptis. Kenapa Islam tidak ada? Terus dari Quran
kota Allah. Jadi ditafsir ya kota Allah bukan ahsanu minallahi napa? Nah, pembaptisan pertama adalah kita terbiasa menta'alluqkan, menggantungkan semua urusan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga hukum sosial yang berjalan ya variasi hidup saja. Kadang diuring-uring wong, disalah-salahin wong mau variasi, tapi itu tidak mengganggu kenyamanan kita hubungan dengan Allah. Hingga kita masuk kategori walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Nah, cara hikam luwih remen. Al-mu'min yushiru sana ala wa min ayakuna li nafsihi dzakiran. Mukmin sejati, mukmin sing sibuk muji pangeran, lali bakat awake dhewe. Ayo nek kowe emosi perkara tersinggung bakat pangeran tambah bakat awakmu. Kowe tersinggung bakat pangeran tambah bakat awakmu dhewe. Sampai. Jadi kowe nek diceder tangga, diceder apa yang ngomorone tangga perintah pangeran. Dene celuk tangga kok kecewa Gusti jenengan ngutus kula mbek teko gitu. Nah, kalau biasa, bagi kedila biasa di tonggo-tonggo undangan. Wah, kalau buatan barisa kalau buatan buruk. Jadi saat ini itu undangan teng daerah Kulon bermagrib. Karena barisa kalau mesti buatan teko. Bermagrib teko ini biasa berteko. Kadang sing di rumah, Gus, mungkin itu siang-siang kirim bibi. Rasa di kurang. Aku seneng. Kok sakit seneng? Sampai dari pangeran atau apa itu tonggo sampai. Aku seneng. Saat ini kita dicari atau nak sih ini juga ya nak ngomong eling pengiran daerah enak cangkemmu gila ya kian santai tapi itu memang gitu kalau kata ulama itu melatih diri untuk menyepelekan haqaratud dunya mergo ngendikane kanjeng Nabi dunya iki la tajinu indawa dana habu sak suwiwine nyamuke botenan sane wong iku kudu pinter nek ora pinter agama kudu pinter ilmu umum. Delok bumi ra budi, delok manusa ra medeni. Saya tak delok sistem tata surya ta galaksi, bumi tak nyamuk. Wah, kena nyempel ana donya ora iso mergo ra hafal hadis lata dene dawa danahan apa? Tak ikutin. Cara pangeran donya kaya sak nyamuk. Misalnya kira paham hadis ini, cobalah paham secara sains. Bahwa menurut sistem tata surya, bumi itu planet paling kecil. Jika benar dunia kurang iso mlete. Di urusan dunia sepele. Ora, iki masalah mek tangga sini Kurtubi bingunge ra karuan golek bola, musuhan mbek wong sitok kok golek bola. Iku yo oleh manusia, jare wong mukmin kok di musuhan tangga sitok gegere gak. Ya iki padha cilik itu karena ada gegere gak. Cara aku nak sing kiai padha kiai tukaran sitok matur pangeran, sitok matur pangeran, nek dilapori padha wae dame wae. Wong kira-kira sing dilapori ya apa? Lha kula nanti ditantang ngoten. Gus, jenenge ada wani tenan misale kula jajal akhire saya itu kamu kodho sapa? Iki kodho pangeran, malate dijabar pangeran. Foto-foto pangeran nyembadani kuwi nyembadani aku. Ya matara izin saya aku laporan ning pangeran. Foto-foto pangeran nyembadani kuwi nyembadani aku. Karena aku mati sing mulang Quran sono, saya mati akeh. Paham ya? Jadi untuk halal itu keluar mana? Sebab itu mazhabnya ahli sunnah, akal itu tidak berperan dalam menentukan halal dan haram. Juga tidak berperan dalam menentukan barang itu baik atau buruk. Mu'tazilah dalam hal ini yang kepleset. Karena Mu'tazilah percaya akal, kata Mu'tazilah akal itu bisa menentukan mana yang baik, mana yang buruk. Tapi kesalahan Mu'tazilah kayak hukum positif. Misalnya dalam transaksi jual beli. Tentu hukum positif mengatakan semua transaksi yang disetujui kedua belah pihak maka halal. Kalau demikian halnya gimana kalau kedua belah pihak itu urusan seks? Paham ya? Apa kamu halalkan karena punya barang tidak boleh? Malah menawarkan. Paham ya? Keliru sekali itu hukum begitu. Tetap otoritas tertinggi tabungan Allah Subhanahu wa taala. Buat dua belah pihak setuju nak cara hukum Allah haram ya tetap napa? Sama seperti buat kedua belah pihak gak setuju, nak cara Allah halal, ya nopo halal. Contohnya dalam fikih misalnya wali mujbir. Seorang bikron itu nggak boleh menentukan nasibnya dapat siapa. Walinya punya hak isbar, gitu. Fikih walinya punya hak nopo isbar. Berarti ketika ada hak isbar si gadis ini kan nggak punya pilihannya sendiri, tapi yang lanang untuk halal ngeloni. Mergo dinikahkan oleh wali yang punya hak isbar. Padahal bisa saja gadisnya tidak mau. Itu kan berarti dua belah pihak tidak mau, tapi tetap halal karena dalam hukum Allah dihalalkan, paham ya? Dalam konteks dikron sing
masih pakai wali napa? Mujbir. Banyak contoh-contoh yang menurut orangnya tidak halal tapi sah. Karena Allah telah merestui halal. Misalnya ghanimah. Fakulu mimma ghanimtum halal. Ghanimah tentu harta yang sing duwe ra oleh. Perang ora musuhan. Bareng kalah dunyane kita itu sing duwe ya ora oleh. Tapi sing duwe kan menungso lha sing dari pangeran, tapi ora oleh Allah yo mek kabeh, menangan. Pangeran ra kalah. Yo engke to kok lima sing duwe itu ora. Mboten, tapi sing duwene duwe ri. Itu ya per. Napa? Per. Nah, mulane iki penting ora sampean takono hadis ngene kok ibad kulo malin nakal pribadi napa? Halal. Jadi untuk halal butuh otoritas dari itu. Tuh, halalun itu dihalal. Mun kula terus naik. Wa inni khalaqtu ibadi hunafa lakum. Wa inna sayatin atathum fa'adallathum an dinihim. Ngendikane pangeran. Pada awalnya semua hamba-hambaku saya desain, saya ciptakan berkecenderungan baik. Ya hunafa itu berkecenderungan baik. Nah, jadi kuna maknane hale condong, maknane condong dari kecenderungan netral atau buruk menuju ke kecenderungan apa? Baik. Contoh paling gampang itu teng terminal, teng dalan-dalan. Mbok wong mabuk, mbok wong bar ngelonte, cek bar nyabu, ana wong kecelakaan tetep kepen nulung. Iku ora santri lho. Ya, mbok wong bar ngelonte, bar nyabu, cek bar napa mawon, ana wong kecelakaan pikiran pertama kepengen napa? Nul. Ya karena desain awal semua manusia adalah berkecenderungan. Lama wong lanang seneng wong wedok, kecenderungan pertama ya ora merkosa, ya transaksi. Iku luwih apik timbang apa? Merkosa. Lho boten iki cerita. Jadi memang desain manusia itu berkecenderungan. Urusan apa saja. Amerika itu negara kapitalisme. Uni Soviet dikebut, negara-negara komunisme. Tapi mereka di PBB biasa rapat-rapat tentang kemanusiaan, nyumbang Ethiopia, nyumbang negara-negara yang terbelakang kena gempa kena. Apa mereka bertuan? Tidak. Tapi memang dasar manusia berkecenderungan baik. Yaitu negara ateisme, kapitalisme, tetap mereka rapat-rapatnya juga ke manusia. Ini kita nak pengiran sendiri. Jadi sing kepen apik ora santri tok, paham? Lho itu tenan nih. Mangko wa inni khalaqtu ibadi hunafa napa? Semuanya. Ulang lho wonten napa? Ulang. Ya contoh gampang kasus itu dari negara-negara yang kapitalisme ateisme. Tapi mereka mudah sepakat untuk masalah kemanusiaan. Ya, misalnya nyumbang urusan gempa, urusan apa? Tsunami, urusan kemanusiaan mudah sepakat. Dan ya mereka nyata diimplementasikan dan nyata benar-benar cair. Itu kan bukti bahwa mereka berkecenderungan padahal untuk nyata. Iya, itu kan hanya pengeluaran saja atau tidak ada kembaliannya. Ya karena itu tadi ketika Allah saya menciptakan hamba-hambaku semuanya berkecenderungan baik. Sama tak cerita ini Nabi Ibrahim itu untuk Sayyidah Hajar. Itu gara-gara Sayyidah Sarah diperkosa Raja Dolim. Diperkosa bolak-balik Rakasil. Terus merasa salah itu dihadiahi Siti Nabi Hajar. Padahal Raja Dolim. Tapi ketika dia ngerasa salah ngekei hadiah. Jadi itu dikai hadiah Nabi Siti Nabi Hajar. Kata-kata riwayat yang kita angkat apa terjadi di Siti Hajar itu hadiah. Begitu juga zaman Nabi. Wayar kabul sa'ira wal fimara wal farosah ba'dul muluki ilahi napa? Dulu raja-raja seputar Mekah, seputar Madinah yang tidak mau iman. Itu jarang sekali yang frontal ngelawan Nabi. Rata-rata kalau tidak iman sebagai bentuk mau kerjasama memberi hadiah. Ya, memberi apa? Nabi Sulaiman gengong. Bilqis itu rivalnya Sulaiman. Ketika disuruh iman, Bilqis mempertimbangkan diri. Tapi dalam peradaban internasional, cek lagi mempertimbangkan dirilah soal saling memberi hadiah, cara Jawa nggak kayak berkat, itu tetap jalan. Hingga ketika Bilqis belum menentukan iman, sudah kirim hadiah ke Nabi Sinten. Nabi Muhammad juga gitu, antar raja bahkan yang kafir-kafir dia sering. Makanya hati-hati sering Nabi dapat hadiah harir, sutra. Padahal Nabi tidak pakai nama sutra. Akhirnya dikasihkan sama perempuan. Itu kan bukti bahwa yang memberi hadiah itu rarat tur.
Mergo pancen ora muslim. Tapi ya diterima wa khimaran ba'dul muluki ilahi napa. Paham ya? Malah nih kiai sing gelem proposal tanah muslim dalile Nabi dulu juga terima hadiah dari non. Seneng deh ana-ana catat. Oh, agar sing gaduh-gaduhan dhewe catat terus. Wah, ada wong tenan. Saya tenan. Raga kiai kalau kula kon golekno dalil, ora tau untuk kon golekno napa? Dalil. Wah, utek ke semper. Ora kalau untuk dikon golekno napa? Dalil. Saya. Tapi senine urip ning dunya. Ya kalau kula golekno dari perintah pangeran mek tamu kon golek. Aku ora diurusan mek kowe. Aku ora diurusan apa? Itu kira rumus apa-apa mek kowe. Ya gak diurusan mek kowe. Badan ini cerita, maksudnya orang tenang. Kalau tak ngawur-ngawurku jadi kitab. Sopane Mustafa aurawu, aurawu. Paham, ini penting kalau aturakan. Sampai Nabi dawuh, latas kami umati ala dolalat. Nilai-nilai. Tenggene usul fikih, ini kalau tak cerita usul fikih. Usul fikih itu satu induk yang kemudian melahirkan kitab sing jenenge ilmu fikih. Ilmu fikih itu namanya furu'. Induknya bernama kitab usul fikih. Itu di usul fikih diceritakan. Kenapa ijtihad mayoritas diterima? Apa tidak mungkin mayoritas itu mayoritas yang salah? Jawabnya ulama-ulama, karena Nabi dawuh latat kami umati ala dola lasin. Tidak mungkin umatku itu bersepakat pada satu kebatilan. Ya betul itu. Manusia diciptakan itu kecenderungannya tidak mendukung kebatilan. Mbok wong paling tukang zina, nabi zina delik-delik. Wong Amerika ora free sex paling bebas. Presiden, senator nak ngambung bojone di depan umum, ketok mesrane. Tapi nabi selingkuh tetap delik. Iku nunjukno bahwa manusia itu hanya siap dengan kebaikan, tidak siap dengan keburu. Jadi itu Nabi yang nanti dawuh, ciri utama dosa apa? Wa karista ayat toli alaihin nas, mesti kowe seneng delik-delik. Oh, pemana kowe santri nak selingkuh malah delik. Kok sering kok ora bener e. Wong SMS santai delik. Lho, boten iki cerita ilmiah. Lho niku Nabi dawuh detail, ciri utama dosa apa? Wa karista ayat toli alaihin. Kamu tidak suka dilihat manusia. Jadi sampai tidak khawatir. Tidak perlu khawatir, buat DPR, buat sableng kabel. Orang ngarah di keputusan bahwa bangsa Indonesia wajib punya will, wajib bernarkoba, wajib pernah zina sudah apa. Buat semper-semper DPR, buat syarat kabel lah. Itu orang ngarah di keputusan bangsa Indonesia harus setuju pornografi atau pornografi. Bahwa kiai-kiai berlebihan mengharamkan pornografi sampai diundangkan negara itu ya berlebihan. Wong negara kok tidak ngaji. Paham ya? Wong negara tidak ngaji. Urusan aurat dan tidak aurat kan urusan kiai, negara tidak bakat nopo aurat. Tapi nanti negara juga memaksakan diri pornografi harus diakui sebagai budaya gak ngarah. Wis gawe Nabi latat umati Allah dalam. Bahwa tetap ono wong blogger, tetap ono behanan tok itu perilaku sosial. Tapi negara mana saja tidak ada yang mengesahkan. Mbok Swiss, mbok Amerika tidak akan mengesahkan itu. Paham ya? Mergo latat kami umati aladul. Tidak akan ada kesepakatan menyangkut pro kemaksiatan. Amerika itu sekarang sekulernya paling bikin undang-undang semua pribadi berhak melakukan aktivitasnya tanpa halangan dari siapapun. Asal tidak mengandung unsur kriminal, pidana maupun perdata. Tidak akan ada bahasa ini. Semua pribadi atas nama efisiensi maka pakai celana pendek. Biar gak ngentekno pakai pakaian. Tidak akan. Makanya kiai-kiai tidak usah memaksakan pornografi itu diundangkan keantiannya oleh negara. Karena negara juga tidak akan bikin dukungannya pada pornografi dan porno. Itu pasti. Karena latar tamu umati ala jelas. Begitu juga Germo. Saya ini Germo cek. Saya Indonesia Germo kumpul no. Kan rapat. Rapat mereka tentu pertama adalah bagaimana cara eksistensi meneruskan piaraannya tanpa berhadapan-hadapan dengan polisi. Artinya tidak pernah terlintas di otak mereka bagaimana mengegulkan bahwa bisnis kita legal. Wis roh namun ora mungkin legal.
Lha iku bukti bahwa nurani mereka ngerti nek iku gak mungkin legal. Mergo wa inni khalaqtu ibadi hunafa. Karena kecenderungan manusia pasti berkecenderungan apa? Mulai ini harapan tertinggi bagi manusia. Lan ora perlu ana wong elek buding teman-teman. Kadang eleknya itu dalam satu hal. Dalam hal yang lain tetap baik mau. Cek lonte, cek bajingan, cek maling, ora kecelakaan kepingine nulung. Padahal lebar garam. Sampeyan tak critani maling di Jakarta, zaman kerusuhan Mei, zaman Pak Harto turun. Wonten maling saking Madura nyolong. Sebarang cocokan ya padha malinge. Kamu dapat daging apa? Daging sapi. Oh, kamu berarti haram. Dibalik dong. Lha apa nak sapi gak haram mencolongan? Mestinya ya poso haram. Paham gitu. Kamu dapat daging apa? Kalau saya dapat sapi, halal. Mulane maling ning Bantul, maling ning Jogja iku kabeh bermadzhab Syafi'i. Buktine ra ana wong kelangan babi, ora ana wong kelangan asu. Mergo sing halal iku wedhus. Mulane maling do nyolong wedhus. Mergo sing halal napa? Wedhus. Jadi nunjukkan nak maling dia masih bermadzhab. Paham ya? Dari apa maling wong elek, mazhabe tapi bukti ini ra gelem mangan daging asu. Paham ya? Maling iki menyisakan apa mat? Mergo iku wa inni khalaqtu ibadi napa? Hunafa. Tenan mboten guyon. Ya semua ngaji guyon lah penting di otoritas ilmiah. Maksudnya ada akurasi, tingkat akurasi napa? Nah, di bang sopan rajulat kalau dia ingin navigator, mohon zaman akhir masya Allah, astagfirullah. Maksudnya dia orang jelas. Oh, yang akhir dari masya Allah, apa? Maksudnya itu dia orang. Kita ngatang itu dia maksudnya apa? Itu orang pulau rajulat. Mungkin zaman akhir dunia serusak kabeh. Masya Allah, dia kan. Orang keluar sering ketemu kayak gitu. Lagi maksudnya itu sebut. Lagi lekul kesape ngamal apa wangel raga. Ya jinak sing kangelan aku gua tenang. Kangelane teng pundi? Misale jenengan kecewa be zaman sampean ke kamar istighfar iki dadi ngamal apik. Sampean kecewa be zaman kependandani dadi ngamal apik. Angele teng pundi ora angel blas. Kok sampean gremeng ngene iki perkara gedeng barang mungkar cara Allah ya apik. Menggeremengi barang mungkar ya ibadah. Berarti kalau lagi apik-apik. Aku lagi 16 sering keseparan. Dia sebut sering tuan kalau. Ini seneng lucu nih, Mas. Boten GR. Boten GR bener nggih boten. Seneng nggih sebut tuan. Tuan bisa ayem. Dari hukum jadi gampang. Cara kula ya gampang kabeh dunya. Wong sing duwe kok repot. Cara hikam kan gait tadbir fama koma bi ghairu kala tutimbihi maksa. Gait tadbir ora usah mikir dunya. Wong wis ana sing ngurus rupane bae. Fama koma bi ghairu kala tutimbihi nafsa. Nek ana sing ngurus ya aja melok meh. Cara ilmu dure terus kun muradan wa takun muridan. Biar ilmu tak tekan diani. Paham ya? Jadi kita harus optimis sama SBY, sama Budiono, sama parlemen, sama Amerika, sama Uni Soviet. Pada dasarnya semua manusia itu tidak akan mengundangkan keburukan. Kalau perilaku keburukan ada, tapi tidak akan itu diundangkan. Paham ya? Global ini. Kalau mereka personal buruk, iya. Tapi tidak akan diundang. Banyak DPR tertangkap basah selingkuh. Tapi mereka tidak akan mengundangkan gimana selingkuh dimaklumi. Tidak akan, itu tidak akan. Paham ya? Buat negara. Tetap milih dulu. Padahal mereka pecinta selingkuh. Tapi tetap dulu. Mereka jauh Nabi. La tasami umati ala. Umatku tidak akan bikin kesepakatan pada satu kesesatan. Buat negara. Mana sampai gak ngarah. Kalau ada konvensi maling. Dia supaya maling dilegalkan. Gak ngarah. Mun tak jamin. Sampai kiamat buat negara.
Padahal biasa konvensi kiai supaya adat kiai diterima masyarakat doani, masyarakat gol doani, ropat rapat wani. Tapi kenapa maling yang duit triliunan tidak berani konvensi maling supaya ngegulkan undang-undang kemalingan? Tidak akan. Berkodawe Nabi wa inni khalaqtu ibadi napa kunaf. Ini hadis kanjeng Nabi riwayataken dawuh Allah sing disebut hadis napa? Mun ya tadi saiki sing kusmitan maca. Mun kula terus ini mun kula coba niku tok mawon. Saniki kula terus sing hadis kedua. Amma ba'du fa inna dunya qadiratun khulwatun. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fanadhirun kaifa ta'malun. Fattaqud dunya wattaqun nisa. Kula wa maknani ronda antik. Fattaqu mongko berlakulah takwa sira kabeh ad-dunya. Terus wattaqu lan berlaku takwa sira kabeh an-nisa. Dibabakan masalah perempuan. Iki ngaji ilmiah nih. Takwa itu kalau kadang-kadang kiai maknani itu wedi sira kabeh ing wong wedok. Wedi itu identik dengan menghindar. Padahal dalam bahasa yang sama diistilahkan ittaqwa. Kan enggak mungkin maknani takwa menghindari Allah. Paham ya? Kalau ini salah secara bahasa. Kalau ittaqun nisa kan wedi wong wedok dengan arti menghindari, bagaimana dengan bahasa ittaqwa? Apa yang menghindari Allah? Paham ya? Maka sama anak kita pun itu perlakukan secara takwa masalah perempuan. Hanya kita memperlakukan perempuan itu unsurnya takwa. Itu lo bolak-balik nyatakan. Kalau saya senang perempuan tak berzina, maka disuruh menikah. Nak wong soleh-soleh seneng wong wedok iso ramah di monggo ramah, sementing aja selingkuh. Mergo nak wong wedok sing ngramai wong nakal-nakal, maka pro wong wedok sing duwe racun itu malah senenge wong nakal. Dan itu lebih riskan secara syar'i. Mulane Nabi badhe wafat, itu hanya ngendikan an-nisa. Ini kulo badhe nerangno kata. Kulo ngaji teng riwayatnya Ahmad, ngendikane kanjeng Nabi asyu'mu fi salasa yang berpotensi buruk. Itu tidak termasuk al-mar'ah perempuan dan ad-daulah kekuasaan. Kulo tak cerita. Ada seorang kiai, oleh ngenyek wong wedok umari fitnah. Wong wedok habalatus setan, taline setan. Wong wedok ora ana bener. Dari santrine, berarti Pak Yai garwa setan. Pak Yai berarti garwa napa? Ku masalah wong wedok paling repot. Kulo bolak-balik matur. Wong wedok posisine netral. Misalnya ana rondo telus ning desa, dirabi wong nakal ya rasine nanggung wong nakal, anak turune iso nakal. Dirabi ruhin anak turune tukang ibadah. Ruhin ngakrapi SMS ya rawan fitnah. Gak diakrapi diakrapi wong nakal, engko ya nglahirno wong nakal. Mulane masalah itu enggak ada ketentuan syariat persisnya dia enggak ada. Iya nak wali songo dhisik nakalan. Nakalane ngene. Wong wedok kan oleh dirabi atas nama wong wedok apik. Wali songo di bojo apik pirang-pirang. Atas nama nasab sing duwe nasab yo pirang-pirang. Misale kok kali Joko ya mantu Sunan sampai. Tapi dene yo ngakoni kitab-kitab ngadu wedok krana dakwah. Mulane wali songo di bojo putri Cempo padahal kok kambu. Lha masalahnya kitab poligami kan resiko. Jadi yang ngelakoni papat kan gak iso. Tapi tak poligami saya betul. Tapi untuk sito hilang sito. Lah iya, untuk poligami yang zaman akhir nak ngapi wong wedok sito ibadah kemudian loro. Tapi pas loro kehilangan ke pertama. Gak dicapai wong loro tetap sito. Bercapai mengembangkan diri, kehilangan diri. Buat terbanyak masalah ini kita rumah atau tenang. Masalah jabatan dia. Kalau tak cerita nih. Kiai Bisri Mustafa, abai Gus Mus, niku nate Kiai Sarembang diundang niku nganakno sampros sing joget ta itu. Niki sing cerita kula lho Gus Mus. Kiai Maimun termasuk kiai yang biasa ada acara sampro wong itu. Dan banyak kiai yang anti masalah sampro wong itu. Bapak kula termasuk sing ora anti ora iya. Karena ya memang repot. Bapak nate jauh teng kula. Saya itu punya santri putri sampai sekarang punya. Banyak. Yang dari masyarakat yang nggak mondok banyak itu kalau bingung tuh ngoten cawe itu nak ada kegiatan itu watak dasarnya zina. Bagaimana kalau aktivitas bikinan orang nasional itu lebih menarik kepada mereka daripada bikinan dia, karena mereka ditegur pangeran awama yunasau fil yang punya kecenderungan berbaik
bertampil. Wah bingung. Kue darani koyok sulit haram sing ditembangno ya toibah ya toibah. Kue darani haram terus wong koyo sulit raono berarti sing ana mau inul tok niki. Misale kita takoki pangeran. Saiki ana sulit cara kowe haram mau itu tampil di depan umum. Saiki sing kok sulit ilangi. Sing dadi mau inul ambek Dewi Persik. Lho boten kula pengajian sosial maneh sebenarnya. Sing maca iki ulama sosial. Dadi di perhitungan. Misalnya Mustafa kata Pak Pangeran, cara kowe sulit nih. Haram suci, wong wedok tampil di depan umum. Pola pitakrib apa? Pangeran dalile takrib. Pangeran. Oh, kiai dalile ra iso ora Pangeran. Kejadiannya pasti begitu. Saat lagu religius beket. Misalnya, ini sing kasus nyata ada yang di depan umum. Ini cara ilmu kasus tidak apa-apa, orang termasuk ngerasani. Opis sama Amanda diket oleh MUI. Sulit juga diket karena orang itu tampil di depan umum. Masalahnya fakta sosial yang muncul terjadi Persik. Paham ya? Atau inul. Tapi haram kan tetap haram. Itu jari gue tak jari pengiran. Misalnya apa? Takwaan. Haram tetap haram. Ya karena kan jari gue tak jari pengiran. Jari gue loh. Pokoknya aku sampai di bangun tetap haram. Tapi kita lakukan. Lalu saran dia oleh ngelapatno kalimat itu atau misalnya tulis muni la ilaha illallah apa yo muni subhanallah bihamdi. Kulo nu sering diskusi mek kiai-kiai sing alim sing ngaram. Kulo kaya takok, Pak. Wong sing lagi ngakoni haram, muni astagfirullah iku haram to. Yo apik, Gus. Lah saiki wong sing lagi haram, muni la ilaha oleh to ora? Yo oleh. Lah iya iku haram mergo tampil di depan umum, tapi kan ora haram saat mereka muni subhanallah. Ini kisahnya. Lho kiai sedan atau lagi suatu sakak-sakak wong kiai sedan. Ini wae kiai sekuler dihormati ya kula tak sering debat. Lah iki kiai kumpul wis juga kula. Mergo dia sekuler lah tapi ora bawa wali itu tak udah. Dari sekuler bawa wali wae mate ana wong tenan. Aku lho pede mawon. Ana ora percaya apa kanjeng Nabi om niku ngono. Ajaran salah tak tantang ngono. Aku mikir ini ya demi kanjeng. Nah, saya berani begini demi Rasulullah. Kita tidak punya energi. Ini kalau beda. Oke, misalnya Amanda karena cantik tapi di Bandung haram. Sulit haram. Tapi bagaimana Anda bisa mengharamkan seseorang melafazkan kalimat thayyibah? Ngomong saya itu dua diri menang. Itu talbi itu hak bil batil. Misalnya sebuah benar. Itu mencampur adukkan kebatilan dan bagaimana mungkin lafaz thayyibah dilafatkan seorang mukmin menjadi batil? Saya tak bedai. Opik dengan statusnya yang mukmin itu lebih kuat dibanding statusnya sekarang yang sedang pegang gitar. Sekarang saya tanya Pak Kiai, kalau orang pegang gitar itu kan namanya haram, tapi di hatinya dia ada iman. Masa orang yang di hatinya ada iman hanya berstatus haram? Berarti kamu menghukumi juga sepihak. Kalau gitar yang dipegang tangan saja menjadi haram, kenapa iman yang di hati tidak kamu katakan halal? Gue bisa ngadil kamu menghukumi itu, cuma delok tangan. Lupa ini sama kalau kamu mengatakan haram karena pegang gitar, apa biasanya ada pegangan sama Allah wa Rasulullah? Nyatanya ingin nasrul Islam. Sama-sama janji pegang, jadi mereka mahabbatullah wa Rasul. Nasrul ya alim. Mana normal. Paham ya? Nah, terus kalau dengan berarti halal. Yo ora ora garane halal, mau karir haram ora trimo beli ngono. Aku ora garane halal, ora di haram ora trimo. Lah menangi kula penting yen. Kula nu ditetir ke pangeran apalane kata. Apalane napa? Mulane lebat dengan ngaji. Jare pangeran al halalu bayyinun wal haramu kayak ini termasuk wonten hadis wa takataan asya rahmatal lakum fala tasalu. Pangeran mawon sing pangeran itu banyak hal yang didiamkan, ora tahu dibata salam lho bakat malah bingung ngene. Paham nggih? Mulane ning Quran ana ayat la tasalu an asya intub dalakum tasukum. Jangan tanya sesuatu yang kalau didiskusikan malah dadekno bi. Sing ngongkon bapak ngono ya to. Tugale ngeten mbah sampean batas wong si kiai mbek Cina diperdi. Hebat kiai pulang ngaji, iso ngaji perkara napa, Pak? Perkara mangan, tapi misale mangan kerja Cina, Mbak.
Lah kok bakat ngono ora ono iya gitu. Nang ngono ruwet kabeh. Lah iya kok ae aku mending ngono. Lah iya nek misale nakal-nakalan dibakat, kiai wis dino penting di. Penting kiai sing mulang. Lah iso mulang perkara apa? Santri-santri iso ngaji perkara mangan. Lah tapi kesane mangan perkara kerja ning. Jadi barang nek ora perlu dibakat ora usah di. Iku dawuhe pangeran nek hadis iki wa takatana rahmatallahi pala tasalu. Jadi kadang hukum itu baik didiamkan, karena kalau dibakar ruwet. Nanti kalau dikisah nyata nih, ya sarang ngarapno ahli-ahli mah. Wonten kaji rapati roh hukum nggak ahli mah. Kita kok, ini kaji ini cerita kulo, ini ketemu kulo cerita. Tak jarak banyak. Situ mau nggak ahli-ahli mah. Dia ya seneng. Haram. Jadi ya isar. Lah kok begitu? Boten kok ada tanggal sak. Kulo nggak ahli mah salat sah. Biasa, senang corona itu saja. Senang corona itu apa? Artinya itu mergo kula niku jenengan, karep kula mesti dia itu benro. Nah haram lah itu ijek ta nglakoni ke api. Ah, padha wong sing saiki nyekel gitar ijek ta muni kalimat to. Apa kuwi? Cangkem wae tau aku coba bedal. Lu agama biasa, ada paradok begitu memang biasa. Kue kelambenan padi gasapan dipakai sholat sah. Karena syarat agama di fikih hanya satrul aurat. Orang syarat kudu klambi gak gasapan. Karena ono sholat koruptor batal terus. Enggak bine gak korup. Enggak ada klambine SBD sapa jenenge Mustafa barang itu. Bagian tambahnya. Wah, tapi hasil khianat lah orang tidak blok. Orang apa? Bukan ini cerita intinya. Jadi sebetulnya kita harus optimis pada hamba-hamba Allah. Mereka wa inni sholatu ibadi khunat. Ya, la tasami umati ala al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Seperti samawati wal ardi ahli yang pun annari tanah wal zuriyatun rasulullah Muhammad rasulullah salihin ayatika ya'limu kitab wal hikmah wal sakinah. Allahumma ya Allah barik fi ta'limina wa ta'limina wa mu'afatina fika ya Allah mu'afatan kama afaita ya Allah bina muhajirin wal ansar. Wa mu'afatan ya Allah kama afaita baina ibadika sholihin fa innal mu'minina awliya'uka ya Allah Allahumma ya ilahana anta waliyuna fatiruna mutabbiruna fa'sibna sami waqtna ya Allah fa'sibna rabbana ilahana anta qayyumus samawati wal ardi mutabbiruna fatiruna ya Allah ya hayyu ya qayyum rahmatika nastaghith Rabbana la takilna ila nafsina tarfata a'yunina wala aqalla min dzalika ya wa fatadurruna in fakilna ala nafsina fantan tuklan khatamna ala nafsina wa alim jannah bi khatamil lail qudusil mani ala di khatama bi aqtaras samawati wal ardi hasbunallahu wa ni'mal wakeel al-mu'min la hawla wa la quwwata illa billah Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan Subhanaka Allahumma bihamdika adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata 'arsyika midada kalimat Subhanaka Allahumma bihamdika adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata 'arsyika midada kalimat Subhanaka Allahumma bihamdika adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata 'arsyika midada kalimat wa subhanaka ya Allah adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata 'arsyika midada kalimat Lakal hamdu ya Allah samawati wa bil ardi wa mil ma syi'ta min syai'in ba'du wa lakal hamdu ya hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzaban Muhammad sallallahu alaihi wasallam Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim